UATV efirinde İstinat Qırım programması ve er afta olğan kibi bu yayında biz dünyanıñ çeşit köşelerinde yaşap, amma Qırım hayalı ile yaşağan vatandaşlarımıznen bağlanamız. Ve bugün Türkiyeniñ Konya şeeri ile bağlandıq, o yerde Qırımnıñ sesi gazetasını çıqarğan Mustafa ağamız, Mustafa bey Sarıqamış bizim canlı bağımızda bulunmaqta Skype vastasınen. İşte, Mustafa ağam, selâm aleyküm, sizni bu studiyadan selâmlamağa pek memnünmiz bundan. Selâm aleyküm, dostlar. Mustafa ağam, bu siziñ. Değerli evlatlarım, buyurıñız. Ebet, siziñ bu çıqarğanıñız Qırım'ın sesi gazetası bizniñ merağımıznı celp etti. Ne vaqıtten berli ve nasıl şekilde bu gazetanı çıqarmaq ğayesi peyda oldı sizde? Qırım defalarca işğal etildi, İbrahim bey. Bu eñ soñ ruslar tarafından 2014 yılınıñ 26 şubatında işğal oldı. Biz de İsmail Gaspralı yolbaşçımız bir laf aytqan, Herhangi bir işke başlaycaq bolsañ, elinden kelgen işmen başla dep. Biz de 2015 yılınıñ işğalin birinci yılınıñ 27 şubat künü Qırım'ın Sesi gazetasını çıqarmağa başladıq. Yani işğalniñ yıllığı edi, şubatnıñ yigirmi altısı, yigirmi yedisi. Tabi, tabi, o künü çıqardıq ve Türkiyede yayınlanğan tek qırımtatar gazetası oldı. Dünyanıñ qayerine istersen, er yerge bedava yiberdik. Bizim atalarımızın etken hizmetleriniñ qatında bizimki de kiçkene bir hizmet olsun dep tüşündik. Siz dediñiz ki, elinden kelgenini yapmaqnen milletine hızmet ete bilesiñ. Siz özüñiz de gazetecisiñizmi, jurnalistsiñizmi? Tabii, men Türkiyede uzun yıllar İHA'da çalıştım, İHA haber ajansında ve Türkiyede eñ genç 19 yaşında Qırım Tatar Dernek Başkanı oldum. Meraqlı. Qırım Tatar Derneğinde yaklaşık 24 yıl hizmet ettim. Ondan sonra işte bazı sebeplerden o dernekten ayrıldım. Dünya Qırım Tatar Derneği dep bir dernek qurdıq. Bu dernekniñ de faaliyeti aqqında sorarım, amma şimdi kene de bu gazetnen bağlı bazı suallerim de bar. Yani bir misal olaraq bu gazetanı alacaq olsaq, şimdiki vaqıtta bu gazeta içün qaç adam çalışa ve nasıl sıqlıqta haberler çıqarmağa tırışasıñız? Biz şimdi gazetamızda yaqlaşıq altı kişi çalışa edi. Bunların elbette üç tanesi gönüllü. Nasıl? Gönüllü, yani bedava. Evet, evet, añladım. Gönüllüge dayanan bedava hizmet ederler. Mesela Qırımdan, Qırımdaki sıqıntılarman ilgili bizge haber yibereler. Hala da yibereler. Amma işte bu Qırım Sesi gazetasına teren ara berdik. Bazı yasal sıqıntılar boldı, parasal sıqıntılar boldı. Amma inşallah eñ qısa zamanda tekrar milletimizge hizmet etmege başlaycaqmız. Yani ara bergeniñiz, derc etmeysiñizmi, kâğıt şekilinde bastırmaysıñızmı, yoqsa umumen saytta, çünki körgenim qadar, sitenizde haberler çıqmağa devam ete? Tabii, sitemiz devam ete. Şimdi site ayrı ola, şey ayrı bola, İbrahim bey. Şimdi gazete çıqarsañ, bunda gazete maña telefon açaydılar. Ya dediler, seniñ gazeteni qolumızğa alğanda Qırım qoqusı kele. Dep cılay ediler. Yani biz Qırım Tatar milleti yani eñ ufaq bir duyğulardan etkilengen, mükemmel bir tarihi bolğan, mükemmel bir tili bolğan, kültür saibi bir medeniyet taşığan millet. Şimdi Türkiye'de Qırım Tatar gazetesi çıqmağanı içün biz bunı çıqarayıq dep qarar aldıq. Amma şu anda internet sitemiz devam ete. Künde üç tane. 4 tane haber salamız ve elhamdülillah oquyıcılarımız da çoq, taqipçiler. Tabii, yani til konusu öyle önemli ki, baqıñız, sizge vaqtımız bar olsa, qısa bir şey añlatayım. Mustafa bey, siz deysiñiz ki, yekâne qırımtatar gazetası, o, içindeki yazıları da qırımtatarca olğanı içün böyle aytasıñızmı? Tabii, tabii. Tabii, hepsi qırımtatarca. Çünki başqa dergiler de bar, dergi ve gazetler de çıqa, amma olar türkçedir, doğrumı? Yoq, yoq, bu qırımtatar gazetesiniñ alay yeri şey, qırımtatarca. 16 sayfa. Renkli ve bedava. Ve bunı da soramaq ister edim, onı nasıl tapmağa mümkün? Yani, ancaq Türkiyede onı tapıp oqumağa mümkünmi, yoqsa diger memleketlerden de abune olma mümkünmi? İnternet sitemizde web adresimiz bar. Bu web adresine muracaat etken her keske bedava yiberemiz. Eñ soñ sayımız 5000 civarındaydı. 5000 kişige bedava gazetemizni ciberdik, yurt içi, yurt dışı dahil. Faqat şeyge Qırımğa cibergen gazetelerimiz hepsi iade keldi, sınırda almadılar. Nasıl? Qırımğa cibergen gazetelerni bazı insanlarğa sınırda alınmadı. Aa, sıñırdan yibermediler. Evet, sıñırdan yibermediler. Yani qarar listege alınğan. Şimdi şey, ben bizim var ya, atalarımız kim? Noman Çelebicihan. Ne Noman Çelebicihan'ı öldürürler, korkularından Noman Çelebicihan'ı Karadenizge, denizge atalar. Evet. Bu, bu Ruslar aslında korkak bir millet. Ama işte tarih buna e, şey, bizim de özümizin, hepimizin bir araya gelmemiz Türkiye'de yaşayan Tatarlar, Ukrayna'da yaşayan Tatarlar, e, bütün dünyada e, yaşayan Tatarlar el elge verdi. Eski, şanlı, hadisi güzel tarihe tekrar qaytar. Biz bunıñ mücadelesini Biz e, bunda e, çıqqanda ilerimizge şunı ayttık. Bakın, e, eğer sizmen hareket edecek olsañız, çilege sahip olacaksınız. Çile. Çilege azır olacaqsıñız. He. Niçin? Tatar milleti çile çeken bir millettir. 1768 yılından beri Qırım tatarları defa sürüler, yoq edildiler, zannedildiler. Faqat bu millet küllerinden kene turdı. Elhamdülillah, tım-tik ayaqta. Ebet, bütün meşaqatlarğa qarşı halqımız tik turmaqta ve olarğa qarşı ğayretli ve metanetli olıp küreşini, mucadelesini devam ete. Mustafa bey, siz bundan da ğayrı dediñiz ki, Dünya qırımtatar derneginiñ de yolbaşçısı olasıñız. Bu dernekniñ de faaliyeti aqqında tarif etip olursıñızmı, lütfen? Şimdi, İbrahim bey, bu Dünya Qırımtatar Derneginiñ qurulış amacı bütün dünyada yaşağan Qırım tatarlarını bir araya ketirmek. Japonyadan, Hindistandan, Afrikadan, Arabistandan inan Qırım tatarları maña yazalar. Ya biz qatiy Qırımdan doğru-dürüst haber alamaymız. Biz milletimizge hizmet etmek isteymiz. He, dedi ki, biz o zaman bir dernek qurayıq. Qadayıqmız derneklerge, baqıñız, şu angaca Qırım tatar milleti, men bunı her yerde ısrarla aytaman, Qırımğa ketkende o qadar yoqluq, sefalet çekken Qırım tatar halqı iç bir dane tilenci soqaqta tapamazsıñız. Bu onurlı, haysiyetli ve şerefli bir millettir. Evet. Onıñ içün bu insanlarğa qol Biz bunıñ mücadelesini bilemiz, başqa mücadelelerge qarışqamamız. Yani çibörek eken, halq folklor eken, bunlar bizim tışımızda. Bizim medeniyetimiz çoq balaban. Onıñ içün. Tatar milleti inatçı millettir. Biz Noman Çelebicihan'nıñ yolunı izlep, Qırımtatar halq cumhuriyetini qurmamız kerektir. Ebet, Noman Çelebicihan kibi ve bu oña beñzegen büyük qahramanlarımız bizim örnegimizdir. Ve siziñ dernegiñiz, yani Dünya Qırımtatar Dernegi, bilgenimiz qadar, Dünya Qırımtatar Kongressiniñ de işine qoşula. Yani bu bütün dünyadaki vatandaşlarnı birleştirmek maqsadına ep beraberlikte yolğa devam etesiñiz. Ve hususan yapqan faaliyetiñiz aqqında aytıp olursıñızmı? Yani ne şekilde merasimler ötkerip olasıñız Konyada ya da başqa şeerlerde? Şimdi, İbrahim bey, bizim şeyimiz aldığımızda martın ekisinde, Allahtan bir mani olmasa, Seydişehirde uluslararası bir panel düzenleycekmiz. Panelniñ adı Qırım, Qırım, qırılan Qırım. Buğa professor doktor Sayın Kemal Özcan, tarihçi, ve qırımtatar olğan doçent doktor Kutluq Kaan Tümer oca qatılacaqlar. Şimdi bu konferansa biz o qadar önem beremiz ki, Türkiyede tüm üst düzey insanlarını bir araya ketirdik. Şimdi Qırım tatarları, Qırım halqı ne istiy? Biz bunlarnı bilimsel olaraq belirli bir platformalarda oluşturmamız kerekir. Yani Qırımnı sağındım, Qırımğa keteyim, şu, bu olaylardan daa ziyade Qırım tatarlarınen bir-birlerinen qol tutıp devlet politikası belgilenmesi kerek. Bu politikanı belirleycek olan yalıñız ve yalıñız Qırım tatarlarıdır. Men başqasına inanmayman. Çünki menim qardaşım çilesini men añlarman. Men ondaki insanların bugün ne tür işkence çekkenlerini, ne tür basqılar altında qalğanlarını, faili meçhul olaylarını yerimizde, ruhumızda yaşaymız. Biz her gün ölemiz. Amma bir kere tirilecekmiz, tam tirilecekmiz, kök bayraqnı avağa tikecekmiz. Amma bunı nemen? Demokratik mücadelenen. Ebet. Allah sizden razı olsun, Mustafa bey. Siziñ işleriñizde muvafaqiyetler tileyim ve siziñ paylaşqan fikirleriñiz de içün sizge teşekkürler bildirem. Eyi künlerde körüşmek üzere sizden sağlıqlaşmaq mecburiyetindemiz. Programmamıznıñ vaqtı soñuna keldi. Hepinizge UA televizyonına, hepinizge televizyonlara sağ olmaq başarılar. Sağ olun. İşte, sayğılı seyirciler, bugün biz Konyada, Türkiyeniñ Konya şeerinde faaliyet köstergen Mustafa Sarıqamış ile körüştik ve subetleştik. Ve kerçekten de köremiz ki, nerde olsañ, amma istinat noqtañ Qırım olsa, elinden kelgeni qadar yardım etmege imkân tapacañ ve işni toqtatmaycañ. Sizge de hayırlı vaqıtlar tilep, kelecek programmağa qadar sağlıqlaşamız, eliklerde körüşeyik.